Quand as-tu commencé à vivre en spectre de toi-même? Tu te souviens? Non, parce qu'on ne remarque pas la mort quand elle se fait à petits coups de silence. Tu as commencé à disparaître le jour où tu as choisi de plaire plutôt que de respirer. Le jour où tu as compris qu'être entier dérangeait. Tu as préféré te couper en morceaux pour devenir supportable. Tu t'es trahi avec politesse. Chaque compromis a rongé un bout de ta voix. Chaque sourire forcé a avalé un cri. À force de vouloir être acceptable, tu es devenu transparent. Une silhouette qui traverse les pièces sans jamais exister vraiment. Un être qui fait semblant d'être vivant, pendant que sa vraie vie se dissout, goutte après goutte. Regarde bien. Tu es encore là physiquement, mais ton âme s'est couchée depuis longtemps. Tu as appris à t'enterrer vivant sans faire de bruit. Tu t'es habitué à cette tombe ouverte qu'on appelle confort. Tu t'es persuadé que c'était plus sûr ainsi. Je ne viens pas pour te sauver. Je ne viens pas pour te rassurer. Je viens t'arracher les yeux que tu gardes fermés depuis trop longtemps. Je suis la voix que tu as toujours redouté d'entendre. Celle qui ne ment pas, qui ne console pas, qui ne laisse aucune échappatoire. Tu crois que tu manques de force? Non, tu manques de vérité. Et c'est cela qui te ronge. L'empilement de mensonges doux que tu t'es servi pour tenir. Tu as bâti ta cellule toi-même. Maintenant, je viens briser les murs, pas pour t'en faire sortir, mais pour que tu vois enfin où tu t'es enfermé. 1. La violence silencieuse qui tue sans bruit. La violence la plus implacable n'a pas besoin de cris. Elle se glisse dans les concessions minuscules que tu offres chaque jour. Tu crois que tu évites le conflit. En réalité, tu te dissous. Chaque fois que tu te tais pour ne pas froisser, tu laisses quelqu'un arracher un morceau de toi. Ça ne saigne pas, ça ne hurle pas, mais ça t'évide. Tu as appris à sourire quand on te piétine, à dire « ça va » quand ça brûle, à faire semblant que l'injustice est normale. Tu t'es endormi dans ce rôle de meuble qu'on déplace sans demander. Et tu appelles cela paix. Tu le sais. Tu l'as déjà senti. Cette lourdeur dans la poitrine quand tu fais semblant. Ce vertige quand tu réalises que ta vie avance sans toi. Mais tu fais taire ce frisson parce qu'il dérange. Le silence que tu choisis t'étouffe plus sûrement qu'un cri étranglé. Et il ne sauve personne. 2. Tes illusions te gardent malade. Tu crois que tes histoires te protègent. Je n'ai pas le choix. C'est trop tard. Je dois attendre le bon moment. Ces phrases sont des cachets que tu avales pour supporter la douleur. Elles ne soignent rien. Elles t'endorment. Tu t'accroches à l'idée qu'un jour, quelqu'un viendra comprendre, sauver, réparer. Mais personne ne vient. Pas parce qu'on t'abandonne, mais parce que ce rôle de victime silencieuse, tu l'as endossé comme une seconde peau. Les autres sentent que tu ne veux pas bouger. Tu le sais. Tu l'as déjà entendu dans cette petite voix qui murmure quand tu es seul. Tu n'es pas coincé. Tu refuses juste de payer le prix de la liberté, casser les habitudes, perdre des appuis, affronter la peur. Alors tu continues à t'abriter derrière des mensonges confortables. Ces illusions ne sont pas des remparts, ce sont des chaînes. Tu les caresses chaque soir pour t'endormir. 3. T'as peur d'exister libre. Tu dis que tu veux être libre. Mais la liberté, tu la crains plus que la cage. Parce qu'être libre, c'est choisir, risquer, perdre. C'est vivre sans excuse. Et toi, tu préfères les barreaux familiers. Il y a cette peur primitive. Et si tu échoues? Et si tu déranges? Et si tu es rejeté? Tu préfères ne rien tenter plutôt que d'affronter l'échec. Tu appelles cela prudence. C'est de la lâcheté maquillée. Tu le sais. Tu l'as déjà senti quand tu rêves d'une autre vie, puis que tu recules au moment d'agir. Ton cœur s'accélère, ta gorge se serre, et tu choisis la sécurité. Chaque fois, tu crois fuir le danger. Tu fuis ta propre puissance. Et c'est ainsi que tu restes captif. 4. Le poids de ta responsabilité. Tu accuses les circonstances, les autres, l'enfance, la société. Mais au fond, tu sais, c'est toi.
C'est toi qui laisses faire. C'est toi qui t'éteins. C'est toi qui refuses d'ouvrir les yeux parce que voir impliquerait d'agir. Personne ne tient la clé de ta cellule. Tu la caches toi-même, dans ta poche. Et tu fais semblant de ne pas la sentir. Tu le sais. Tu l'as déjà deviné dans ces nuits où tu n'arrives pas à dormir. Cette angoisse n'est pas un accident. C'est ta conscience qui gratte à la porte. Elle ne veut pas te punir. Elle veut te réveiller. Mais tu choisis les oreillers doux de l'aveuglement. Tu n'es pas coupable d'avoir souffert. Mais tu es responsable de continuer à te soumettre. Et cette responsabilité brûle. 5. Il n'y aura pas d'issue offerte. Tu espères encore que cette voie t'offre un plan, une issue secrète, un espoir. Il n'y en a pas. Parce que tout ce que tu attends doit venir de toi. Personne ne viendra te porter hors de ta propre lâcheté. La vérité n'offre pas de sortie. Elle déchire, elle montre. Après, il n'y a que toi et ce que tu choisis de faire avec ce vide. Tu le sais, tu l'as toujours su. C'est pour ça que tu as peur de la vérité, parce qu'elle te laisse seul, sans excuse. Tu peux refermer les yeux, replonger dans le confort, te dire que ce texte n'était qu'un murmure inutile. Mais il restera là, comme une lame sous la peau. Ce ne sont pas tes chaînes qui t'écrasent. C'est l'attachement maladif au confort de ta cellule que tu refuses de briser. Le monde ne te condamne pas. Tu le fais toi-même, chaque fois que tu choisis la sécurité plutôt que l'existence. Il n'y a pas de salut dans l'aveuglement. Il n'y a pas de paix dans la résignation. Il n'y a que cette vérité nue. Tu tiens ta vie entre tes mains et tu choisis de la laisser filer. Personne ne viendra. Personne ne doit venir. Il n'y a que toi. Face au silence après ces mots, face au vide qu'il laisse. Et maintenant que tu sais, tu ne pourras plus dire que tu ne savais pas.